Nkai bono omwana oyo aimoke ogenda gochia ribaga aria goetwa gochia arete amapera, banywere erongori eye ribaga egokenda iga iga. Fred! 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 Nkai bono ogochia bono mambia iga, genda moino aria mwamonyerere, kwamonyerera iga aria, otwe amapera aria amatobu amatobu, orete monywere erongori, kwaigure? Ee, naigure. Aya, minyoka buna bwango, ninkoganyete iga. Amato aya naturete aa, amachani arimo otaraika iga iga. Rero omosacha oyo mpaka amanye komanya ng'a ase oito nkai. Nkai oyo nkagete yaberete nkobera abana nkarenge togocha koria amapera nyomba iga iga. Inche narosire nobogima obo. Nkomoakera esimi eye bono iga antebie ng'a egento eke kere, inche tintageti obogima obo iga bwandosirie, abana batang'anire chindoka iga na ebinto ase, nki eke bono? Aro, eh, bwakire? Gose nonye namakwani ayio nagokonya igo nagwenerete ngokwane. Ee abana mbuya bare okoboria mbuya bare buna baria omanyete nki bakoria. Ee, okabutwa egasi, naende totebeti. Sawa igo mbuya aye bono oberete iga abwo kore obosa. Okay, inche bono ngaga igo omanye. Obogima obwo bwange abwandosirie. Yaani okogete abana bane bamenyerete erongori, na amapera, na omote oka okamokia inki oroche bagocha koria bono? Kwanza tiga ndatiga aywo, inki omanyete nagoakera esimi ngotebia? Narenge okoboria, karakira ndagotebia eh. Tiga gontebia ngocha ore aye, inche tintageti komanya gose ngocha ore gose tori gocha, enare gokoboria iga, ecertificate eria ecertificate eria ya enyomo eh emarriage certificate, omanyete nanyerigire nyomba yamborire pi pi nanya konyerora, eh naende kora bwango ecredit eye naye nasaba eh. Ngai ngai kwanyebegete kwani? Eh? Narigirie nke teiyo, iga abwo nyaro ya egetanda, eh. Ebox eywo emwamu, eh. Inki nare gokorera? Gose natete korora expiry date, eh expiry date of the marriage certificate. Eeh ntete kore expiry date ndore gose chiamatuko aikire ang'e, eeh ng'ende seito, eeh. Eeh naro aywo oka nataka komanya, eeh korora igo ndi chitariki echi chire gose chiaisire goika, eeh. Yaya tobasa komboria gose nseito ngochia, omanyete ekero egento kia expire ekegotugutwa, eeh. Aya aye kanya kobera abwo, ee korache onyore ting'iyo, nonya nseito tingochia, ee, aya. Korora abanto egosori iga iga ndetete iga iga, ninche koria enderema, enderema narire narire okega nonye nare goterera tinterereti bono, narosire goterera omaete. Abana boka chinda batang'anire, amapera amaka omobaso noria. Bwomire bwomire, inki oroche ngocha kobaa abana aba bakoragera bagoitora obokima, inche tinarosire, eh, nachire nka iga. Expiry date ntagete korora, ekero narora ecertificate eye, ase antebie expiry date saii.